Realmente ora nos ta mal usa nos instituto, den e caso aki e instituto of e organo mas halto di nos sistema constitucional, pa haci politica partidista, pueblo ta perde. Realmente nos a wak, por ehempel, m'a ta haci pregunta, mi tempo a caba dus mi no a yega na tur minister, pero m'a duna tantisimo ehempel di corupcion, di cosnan cu no a bay bon di e gabinete actual y con eseinan ta causa corupcion. Dus realmente nos ta wak un bay bin ta bini, pero realmente nos mester trece cambionan structural. E realidad ta cu entradanan di pais Aruba of e tamaño di nos economia ta casi seis biyon florin pa un poblacion di 100,000. No tin pakico tin pobresa riba e pais aki. Dus realmente esey nos a trece dilanti den campaña. Entradanan ya caba ta suficiente pa tur Arubiano tin comodidad financiero, nos no ta bibando esey pa via di e problemanan structural. Dus realmente loke m'a purba haci ta wak kico e ministronan a primiti den campaña, kico nan a haci te awo y con nan accionnan no a traduci den algo miho pa pueblo y con netamente nan accionnan of falta di accion ta sigui aumenta y crea mas pobresa. Dus esey ta e preguntanan cu mi ta wardando. Ainda tin tres ministro cu mi tin pregunta pa haci, pero tambe mi tin un pregunta pa e fraccion di mas grandi di oposicion, pasobra e bin grita cu e pueblo ta sufriendo ta e parti facil. Loke mi ke tende ta e solucion, pasobra tur solucion nan ta contra, tanto mep como avp. Realmente e solucionnan pa reforma nos economia, bin cu cambionan structural, tur dos partido ta contra. Y realmente esey ta bay sosode ora nos bin cu reforma democratico. Señora Wever-Croes, señor Eman den debate ta bisa cu nan ta fabor di cambia sistema di restzetels na fabor di duna Arubianonan e derecho di voto, ora iniciativanan di ley cuminsa nan ta contra kidenan. Dus realmente nos tin cu bay busca un manera pa libera e pueblo di e dos partidonan aki, cada un cu nan desasternan, cada un cu nan cosnan bon y e cosnan malo cu nan a haci den e ultimo decadanan cu nan tin cu nan ta goberna nos pais. Nos proposicion ta pa bin cu un referendum pa reforma nos sistema democratico. Den Parlamento awor aki no tin e voto pa pasele, pero si nos por pasa un ley cu ta duna pueblo e derecho di kies, ey, nos ke eligi nos Primer Minister directamente, si of no? Nos ke eligi ministronan sin cambia nos sistema democratico, e reformanan structural cu ta bay trece alivio pa pueblo, cu ta bay enrikece pueblo, lo keda falta.